Caribbean Arthritis Foundation a wordo lanta na 2015. E ta un organisacion cu a wordo lanta na Aruba, pero su target, su focus ta full region Caribense. Nos a wordo lanta pa motibo di cu e tempo ey no tawata tin hopi informacion, no tawata tin hopi algemeen pa pashentnan di artritis. Artritis ta mas o menos 650 forma, di cual reuma ta un grupo apart. Nos ta pa duna informacion na pashentnan, nos ta pa organisa actividadnan pa y cu pashentnan. Esaki ta, bon, nos tin mas, pero esaki ta awoki so mas importante. Y asina mes nos ta door di e situacion cu nos ta tin na ultimo 2 añanan, en principio awoki realmente nos ta nos a kick off. Y den e sentido ey nos tin tambe nos prome evenemento e luna aki. Pero pesey mi ta laga un rato pa Ellie pa explica tambe algo riba dje. Pero nogmaals, nos ta un organisacion lanta na Aruba, incorpora na Aruba, pero nos target ta, nos focus ta region Caribense. E ta hopi importante pa e pashentnan cu kisas ta sinti algo, naturalmente mester acudi na un dokter di cas. Na un dokter di cas por verwijs nan door na un specialista. Awor aki Aruba tin dos reumatologo. Pero loke ta importante tambe ta cu durante di actividadnan bo ta bay conoce otro pashentnan di reuma y bo por vocifera bo inquietudnan cu otro pashentnan. Anto esey tambe ta un meta hopi importante, pasobra bo por intercambia, kisas bo por haya consehonan di otro pashentnan con nan ta deal cune. Pasobra si bo so ta sinti algo, por ta bo ta keda keto, pero ora bo ta hunto, bo tin un chance grandi cu bo ta bay comparti, bo ta bay papia over di dje, bo ta bay busca mas informacion. E meta principal ta pa duna informacion na pashentnan y a la vez tambe por duna mas informacion na e specialistanan, e mediconan aki na Aruba door cu nos ta liga na Reumazorg Nederland pa asina ey nos por intercambia informacion door cu Hulanda tin hopi research riba e tematica importante aki. Pero pa loke ta trata e pashenten activiteit, e actividad pa e pashentnan, nos lo haci esaki pa dia 20 di april, otro siman, djaranson, cuminsando 6 or pa 8 na Surfside Marina. Tur hende ta keda libremente invita, e ta gratis. Y nos lo tin tambe presente e reumatologo di Aruba, Dr. Rashidi Rellum, cu lo hiba algun palabra na e pashentnan. Anto djey e organisacion ta wordo presenta oficialmente hunto cu su comision di pashent, cu ta consisti di muy en particular algun pashentnan, y asina ey durante di aña 2022 lo tin diferente actividad specialmente pa pashentnan cu ta sufri di reuma. Ok, awo pa e persona cu kier mas informacion riba con pa afilia of con pa bira miembro di e organisacion, kico tur nan tin cu haci? Bueno, nos tambe ta presente riba Facebook, Caribbean Arthritis Foundation. Bo ta haya hopi informacion riba nos Facebook page, pero tambe nos tin nos mes website. Esey ta www.cafaruba.org, dus cafaruba.org. Y nan tin hopi informacion tocante di naturalmente e actividad pa otro siman, pero tambe informacion en general over di reuma/arthritis. Manera cu Frans a caba explica, reuma ta forma parti di arthritis, pero tin hopi informacion disponibel eynan y tambe tin link na e website di bo por yama eigenlijk e organisacion madre, cu ta Reumazorg Nederland, dus tin un link pa esey tambe. Dus eynan nos ta invita tur hende pa haya tur e informacion aki.